Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys dengan Pijat Pak A. Ini ada saudara tetangga saya. Halo guys, Katanya abatuan guys, Tuhan kayak tengah tengah kan. Oh, batuan bos. abatuan, Ah, mudah-mudahan bisa sembuh guys. dan ini orangnya multi guys. Nah, ini juga ahli dikir guys. Orangnya multi. Beruntung punya suami semuljah ini guys. Nah, dan tak lupa juga guys, mohon dukungannya. Silahkan like, komen, subscribe, dan bunyikan lonceng notifikasinya biar tidak ketinggalan video selanjutnya dari Pijat Pak A. Oke, terima kasih. Tak cek dulu guys. Aduh. Wala osak. Menyosar langit tuh guys. Guys. Ano kayak? Silakan. Aku teng guys. Kenapa ada kita teng ya? Ini orang yang multi guys. Sudah tertutup ini guys. Jam 11 kurang berapa gitu. Kurang 10. Terus berapa? Ngantri guys tadi guys. Janjinya jam 8, jam 9, jam 11 baru datang gini guys. Tenang, sekolah kemarin ada. Nih lo guys. bisa kayak kita pelakon banyak penyakit ya. Tanpa kolesterol ya. Soalnya semulja ini guys makannya itu lahap guys, jadi apapun itu enak guys. Jadi sedikit banyaknya ada kolesterolnya guys. Coba kiri bang, jadi untuk sampai Udah sapi. Saya ngajak ketek ke gula. Tak nyangka kemarin cuma lawan guys mencetnya guys. Cuma Ya di sekolah bisa dekat. Gimana tak? Dan empat tepat lu reposisi ini kan saya nggak tahu gue kan. Tak kira tetan. Kan cek sama tekat sangat alat kena sekolah gitu. Jangan dong, ibarat sepeda kita yang gas nih Oke. Yang Ini padahal belum digas ini guys, masih level 1 sudah tank front tank kayak gini. Aduh. Buat teman-teman yang memanggil mau pijat langsung panggil kayak nomornya sudah ada guys. Ada pun di settingan lah guys. Ini real ya. Asli guys. Di settingan gitu. Jadi buat teman-teman yang punya masalah pakai apa urat atau kayak tengah segala macam pengen butuh pijit langsung hubungi guys. Nanti nomor teleponnya WA pasti ada guys. Ongkuan guys di settingan. Tenang sekolah ibarat
pergi. Oke. Aku kan aku tahun belum sembuh tahun baca pas beres. Dokter lah kami dua. Dokter Apel aku. Kenapa gimana bahasa nih? kun masalah kau campur, kau juga lebat nang ini guys. Kok ya, itu cukup. Kau yang kan wadi guys. Kami di aja. Yang ini kun di luar masa. Masa itu. Nang itu cuma yang campur. Kan guys, ini lah aku. Yang ada. Amen menganggap bikin merogal seliu pada bisa kita. Tak tahu nih kau yang tidak dulu deh. Enten kalau kau nyebut nang TikTok. TikTok tuh lewat di sana. Banyak itu video pun apa? Banyak video. Sekarang berapa? Video. Potong. Untuk tentang kalau kan bisa main bass kan jadi main bass banyak. Jadi kan nyaman dari kita. Banyak. Kalau mau usahanya lewat beranda kita TikTok sering mau disampaikan dulu. Bebas YouTube jangan nggak YouTube dulu. Aduh. Kemarin kita ada tahu kan kita ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Kemarin kita. Aman apa keturunan apa anu pecut nih. Pulaan. Oh. Kan baru tuh pecut juga. Mana di bawah tak baca cuma ahli baca yang sebenarnya baca. Wah, berketurunan tadi. Jadi sudah ada keturunannya guys, dari mbak-mbaknya sudah ngecet lambat, jadi jangan khawatir guys. Kawan yang king lah tugas. Kira ibu tuh tahu ngecet deh. Kan ini kata yang gede pintar gitu. Umpahnya yang kawan. Mas Afi pada ngecet kan nih. Ada yang Cok, kita ceknya sekarang. mungkin kan yang kegunakan kota juga ada tadi pindah. Ini kan standar. Pas Yang banyak yang enggak mampu. Kan padanya ada biji-biji seperti kacang hijau di sini. Lagi saya baca. Pun ada nih kan pun telepon tak semuanya sakit nih. Yang sakit seperti ini guys, tidak semuanya sakit, tergantung keadaan guys. Berarti Kalau nanti sudah lepas ini tidak sakit, tergantung keadaan ya. tergantung penyakitnya apa ya. Ibarat jalan itu kalau banyak jalan jeglong itu ya tidak enak juga guys. Atau yang penting guys. Berarti punya saya ini guys banyaknya jeglong-jeglongnya, punya breakernya, jadi agak tank begini guys. Jadi breakernya tuh dihalusin, dibuang. Nah ini sudah mulai enak guys ini, sudah mulai halus. Tadi ini sakit guys, sekarang sudah enggak. Ini kan sudah tipis. Bisa piano ki tebal boleh. Oke, mana banyak aktivitas. Kalau di serengan, nak nikah berde telok faktor. Kadang dari secara dampak dari secara makanan. Kadang yang lebih bisa dari aktivitas juga bisa. Kadang bisa yang letak tanah lecet bisa. Jarang. Kayak saking sepeda kau bilang terbotol. Kudu persen deh. Kira. Ya. Ini kan bangki ini kan pak lah oke ini kan buang ini kan. Oke, kebuka kayak gitu.
ini sudah mendingan guys. Sudah mulai nggak sakit guys, meskipun di petak itu sudah tak sakit, soalnya pul-pulnya sudah mulai hilang, mulai rata. Nah enak guys, tadi cepet guys. Ini masih nah, ini kan lepas nih kan, yang lepas nih kan. Nyeng guys. Memang lepas ada, mulai lepas nanti. Ibaratlah pengaji semua gelong lepas nampak, saya kan tak saya. Tak saya. Kenapa ngomongin tripod kita? Aduh, mudah. Ini telah oleh Gimana? Shopee. Masa tak? Oke. Masa itu ngomong itu review. Lu guys kita review martabak ada yang boleh nyaman. Ada aku. Alhamdulillah lagi udah mudah. Ibu masuk kaya kan? Lu tak tahu tidak. Apa? Kaya ibu udah tadi. Tela. Kiri badan ini kan bener yang potong tuh ya, bener ya. Iya dulu deh. Iya loh. Ini agak potong. Kan potong. So, ini potong. Jangan apa bisa. Potong kono gitu. Paling dikit mah, paling dari yang itu. Kian, kian makan pun apa berang pesantren ini. Lần nó còn orang orang belum baca dapur je pun jadi dia ada minta berapa teh ada senako wah berubah kan ya ini kena mendingan sudah mendingan guys, sakitnya tak terlalu sakit. Ini kan tak suci tadi aneh kan lepas enten mana lepas kan itu nih kak sisa sekolah tak seharusnya ada kan lepas terus sakit kenapa telepon keadaan cuma tadi apa kan boleh pas semuanya asal akar tinggal akarnya sedikit guys. Nah ini kan pas ada kan sebenarnya ada lah pon tenggurup abang kan angkat kan tak cek dulu terus ya tenggiling ini kayu
proposal. Para marah ya. Pas agak senyaman gitu. Kau mau bahasa apa? Apa jadi begini ya? Tidak ada kita nggak tahu. Nggak tahu malu. Mbak namanya. Ini kak sama Eja terus kurus. Udah kelar kan itu sering nggak kelar kan. Ya lah kalau sebelah guys, dengar sahur lagi guys. 11 malam. Ngantuk guys. Nah, kerja ini betul senang. Dua. Orang yang gimana ini? Orang yang Baru mulai ya. Pasar ya. Aku. mana kena edit kalau aku berdua aku kayak setting kan benar. Di bawah macam berapa bahan itu sampai lagi kan bahan itu terus Dari kantor terus itu dia panas. bujur lah. Dia langsung celukan mungkin man. Kita tak tahu deh. Aku tuh nggak kita sempat sebelah. Pakai tergantung. Aku bilang mau nggak malah. Tidak semua. Tuan lapang gentang. Kamu mau pesan apa? Juga lah. Mungkin. Nomor 6 dia mas tuh bilik kopi. Ya. Oh. Kayak gini. Bilik kopi. Apa ni papaong kena labor na. Orang yang lucu. Nampak dan aku
kalau misalnya langgi kenapa ada yang butuh warna kan langgi langgi Oke. ini ada game Sewangsang bila musim konser nama kedung dua Ada yang ini berkeren. Enggak fungsi untuk dua kalau kedung dan Oh. Star 2000 ada nih kan. Kenapa guys? Sampai kawan nih. Kenapa? Tenang tuh kawan. Kemarin dengan Oh. Astaga senyaman. Tak tahu kita nyanyi dulu. Jadi kepada kedirinya. Malamnya lah yang itu terpaling banyak itu. Tahun yang mana? Sering pun tahun yang saya, anak yang saya, sering pun pada musik biasa pada sampingnya. Kalau pada saya, Allah saya kalau pun sebab lantaran jadi ada orang ada unsur bisa. Ya Allah. Sekon Terus karat guys. kebukan orang ya. Ah, Situ kan ada. Tak bermaksud menyakiti saya. Meninggalkan rambut. Aku kenapa? Intinya kan
Tentang boneka kulo tentang. Mereka menakan sebagian effort mudah kira mulai yoki penyakit effort mulai kira gitu mudah menakan anak lah mulai support betul bon lurus sampean ya oh lebih makan pola sarung ini lepas tak kerja pola oh ini lagi ini kan oh ya Allah ini pasien baru guys, tidak pernah pijat pak guys, cuman sekarang penasaran pak guys. Penasaran guys, sekarang mulai viral di TikTok dan YouTube guys. Jadi nyobain pijit paah. Uh. Nih kemarin tidak ada. Soalnya nih kembali kan nih sakit gede, ini kan hanya dari itu. Oke jangan. Kita sampai ke dulu. Pernah ya pernah labu ya Aduh, ada sekatannya kok masa tante? Kayak corak iya kan, ini sebenarnya sekolah nih, padahal mulak, terus mau dimasak. Tak oning di labu, tak oning di ya Allah, astagfirullahaladzim. Cerah sekali, anda penyaman tuh. Coba awak tengok labu gitu ini nggak godaan gitu Allah Akbar. Ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Betul-betul, bahkan kan gawon kita. Mana gue boleh nyaman. Saya sungguh sekali ya, tangki. Oh ya Allah. Lama-lama jadi bukit Kesekoni lah sampai loros lapangan. Gimana? Aku mau kiban berapa nih untuk sekoni. Apa nih Kang guys? Boleh nah, terus juga nih. Oh ya Allah. Ini kok pencet kalian ngari yang kok mah. Ini banyak. Tekuk sakit. Kene aja ngomong sampe ya. Kawan deh. Aku dan benar-benar ini.
Jadi gue sampean. Kita orang mana ada ya mas, ada nikah lagi, ada nikah lagi, ada nikah. Kemudian apa jadi udah son udah nikah kan, kita ada nikah kan. Cuma mau titik antara sebelum bukan dari konten sebelum punya man, itu kan boleh becet. Jadi ada nih, yang aku deh, Ada perubahan ya. ada perubahan. Ada lagi. Oh. Foto. Ini nyaman guys. Kan ngorengan kok kesinta kosak ketularan guys. Angkat problem tuh kalau lawan tuh sekonik. Cetot ya. Gitu tuh. Oh ya Allah. Tis guys. Mau di amor tabak guys. Sip. Kayak kita dulu tak Gila. Kan kau nih tak. Mesti kau tak. Pasinan peraben tak. pasien berapa? Pasien peraben tuh kelagan kau. Pasien berapa guys? Kian Ryan guys. Pasien Kian guys. Oh ya Allah. peraben itu ikut lawanan mengarah. Lawanan kan. Penolok dulu guys. Rusak tur sampai ya. Gimana? Ayah, nomor ya. Saraan. Aku nyaman. Allah. Pernah berlaku bermasalah sebelah pinggangnya. Mungkin anu guys pernah lampu ada Mikir bener mana. penateng bentar ya itu lagi bentar nanti jadi waktu masih panik langsung aja bisa
sana. Jarang ngikuti gue. Allah, astagfirullahaladzim. Ini kan kosong kita ini. Ah ini. Kan ayam. Kan ini dah anu tidak lintas. Itu dia. Kalau kan sekolah ini. Allah. Makanya kalau kondak nih kayak tanah apa nih mau duduk nih kau dan pada nikah kalau itu udah ada yang gila dan nikah. Yang gila dan nikah. Cuma Cuma aku tuh punya yang tak bermaksud menyakiti sampean ya sama orang lah. Tak bermaksud makan nih kan. kita nggak. Mungkin lupa. Anak silakan nih kan. Pola iklan. Iklan rame guys. Iklan rame guys. Kuat guys. Aku. Lu guys tapi tak pecet guys. Lu guys. Kan di patah sekondi. Anu tembus nih ke kiri. Anu jadi gitu nih kak. Temburan. Ini kita sampai di Meleparan. Paling produk nikah. Ini tak bisa nikah. Soalnya ini anu dengan langgaran pun dengan insulin. Kalau iklan jadi